Keta haluha subscribe no hanehan butaun notifikasaun atu nune'e ita-boot sira labele lakon informasaun foun husi ami. Ramos Horta husu membru F-FDTL no PNTL tau aas interese Estadu hodi labele mete iha grupu arte marsiál. Eis-Prezidente Repúblika José Ramos Horta husu membru F-FDTL no PNTL atu tau aas interese Estadu hodi labele mete iha grupu arte marsiál, nune'e haforte kontrolu iha fronteira. Ramos Horta mós husu ba líder grupu arte marsiál atu responsabiliza ba aktu ilegál ne'ebé membru sira komete. Tanba viola desizaun governu nian bele lori risku ba populasaun nia vida bainhira hetan transmisaun COVID ho variante Delta. Em que labele halimar arte marsiál iha fali F-FDTL nia laran ou PNTL nia laran, tanba kontrola fronteira la di'ak, maka Delta tama ona lubuk ida Ermera. Timoroan rasik maka dada COVID, Delta tama iha ne'e. Sira be halo envolvimentu iha arte marsiál, tama arbiru. I depois, afinál, kontrole ladún di'ak, tanba ha'u rona, hosi Lere rasik, kuaze ema 700. 700 ne'e, ó bele garante ke COVID lubuk ida tama sira. Ba ha'u, governu devia, parlamentu, iha lei kontra violasaun fronteira, i la'ós de'it sira be tama sai ne'e, líder sira grupu de arte marsiál ne'e, sira mós tenke simu responsabilidade. Tanba halo juramentu, ema la bá arbiru, ne'e tuir organizasaun. I sira mak viola. I se kontinua nune'e, halo hanesan uluk, ilegaliza la'ós arte marsiál hotu-hotu, grupu ne'ebé viola fronteira baibain, dala ida, dala rua, halo ilegaliza sira, bandu sira. Ne'e tenke halo, dala ida hanesan halimar ho Estadu. Iha semana ne'e, Ministru Defeza ho Vise-Ministru Interiór relata, iha timoroan hamutuk 700 resin mak hakat ilegál iha fronteira rai-maran ba Indonézia durante estadu emerjénsia no serka sanitária. Husi númeru ne'e, 300 resin konfirmadu ona husi servisu sekretu sira iha fronteira, no husi hirak ne'e, Polres Belu Atambua kaptura no deporta ona balun mai Timor-Leste. Fátima Pereira, Hélio Gaio, GMN.